Luke sut Kipana Thupha bung 9, chang 1na pat chang 62 chan ana simkhom kit u hite. Chuin aman 12 ho chu akoukhom in, thilha ho jouse chung le natbol damtheina, thuneina le thahat apen, Pathen gam thuhil lhangle ding le anaho boldam dingin asolin, nakholjin nauva dingin tenggol ahim, sakhao ahim, chule changlhah le sum iti ho chu ima hiken hih un, sangkhol ni jong nei hih un. Nakholjin nauva dingin tenggol ahim, sakhao ahim, chule changlhah le sum iti ho chu ima kiken hih un, sangkhol ni jong nei hih un. Nalutnau in a chun um un, chule chua kon chun potdoh un, chule nalhunsah lou chan uva chu chuche khoa kona napotdoh teng uleh, hiti ho chu amaho hetsahnan nakengphang uva leivui thinglhauvin, ati. Chuin amaho acheuvin, akho khoa Kipana Thupha ahil lhangun, ana aboldampi tauvin ahi. Hichun Herod lengpan thil kibol jouse chu ajan, alunggim lheh tan ahi. Ajeh chu mi abangin John athi a kona thoukit ahi, atiuvin, abangin Elijah hung kilah ahi, atiuvin, adangse vang chun malaiya themgao ho lah a khat thoudoh kit ahi, atiuvin ahi. Herod in, keiman John lu katan tan, ahinlah hiche athu kajah hi koi koi ham, ati. Hichun ama mu atup tan ahi. Chuin solchah ho chu ahung kile kit un, athilbol chengseu chu ama jah a aseijun ahi. Chuin aman amaho chu apuijin Bethsaida atiu khopi a chun achomin ache tan ahi. Ahivangin mipin hichu aheuvin, anung ajuijun, chuin aman amaho chu ana sangin, chuin ajah uva Pathen gam thu aseijin, chule boldam ngai ho chu aboldam tan ahi. Chuin nilhum kon ahitan, hichun 12 ho chu ahungun, ajah a, mipi hi acheuva akho ho le lou jao dung a gihna le aneh aga kihol theina dingun sol tan, ijeh inem itile, hikoma eiho gamthip a i um uve, atiuvin ahi. Aman amaho jah a, nanghon neh ding peuvin, ati. Chuin aman amaho jah a, keihon changlhah pheng nga le nga ni kalval kanei pouve, kacheuva hiche miho jouse dinga hi neh kachoh ding ham, atiuvin ahi. Ijeh inem itile amaho chu mi 5000 jen ahiuvin ahi. Chuin aman aseijuite jah a, amaho chu 50 chengin aloi loijin tousah un, ati. Chuin aman achuti bol un, abonchauvin atousah un ahi. Chuin changlhah pheng nga chule nga chu alan, vanlam aven, hite ho chu phatthei aboh in aheh balbal in, chuin mipi anga chu luipeh dingin aseijuite thu apen ahi. Chuin amahon aneuvin abonchauvin avahsoh keijun, chuin aneh mo u anong chungse paipeh 12 ni alodoh un ahi. Chuin ahitin ahi, ama achanga ataopeh in aseijui ho akoma aumun, hichun aman amaho chu adongin, mipi ho hin keima hi koi ahi eitiuvem, ati. Chuin amahon adonbut un, John Baptist chu ati. Abang vangin Elijah ahi atiu, chule adangsen malaiya themgao ho lah a khat thoudoh ahi atiuve, atiuvin ahi. Chuin aman amaho jah a, nanghon la koi ahi neitiuvem, atile Peter in adonbut in, Pathen Christa chu, ati. Ahivangin aman amaho chu hichu koima jah a aseilouna dingun hakhamin akhamchah in, Mihem Chapa chun thil tamtah athoh a, chule vaipo upa ho le thempu pipu ho chule danthusun ho paiya aum a, chule kithat tei ding, chule ni thum ni le kaithouva um thei ding ahi, ati. Chuin aman abonchauva jah a, koi hile kanung eijui nom a chun ama kingaitom henlang, nisin athingpel kiput henlang kanung hin jui hen. Ijeh inem itile koi hile ahinna huhhing nom a chun achan ding ahi. Amavang koi hile keima jal a ahinna chan a chun ahuhhing ding ahi. Ijeh inem itile min vannoi leiset apumpi nei henlang ama kisumang hen, ahiloule kisuset le ama dinga ipi phachom ding ham? Ijeh inem itile koi hijongle keima le kathu jah a chu Mihem Chapan ama loupina le Pa loupina chule vantil thengte ho chu loupina ahung tengle amapa chu ajachatpi ding ahi. Amavang tahbeh a kaseipeh nahiuve, hikoma ding ho kimkhat hi Pathen gam amu kahseuva thina tep khalou ding aum uve ati. Chuin ahitin ahi, chucheng aseikal ni get jen jouvin Peter toh John toh chule Jacob toh apuijin atao dingin mol chunga akaltouvun. Chuin ama, ama taopen in amaisu adanglam tan chule aponsil aban abangin avah lahlah jengin ahi. Chuin veuvin mi nin akihoupin amani chu Mosi le Elijah ahi lhonin loupia ahung kilah lhon a Jerusalem thina athochai ding thu chu asei lhonin ahi. Hichun Peter le aumpiho chu a-imut soh ngui jengun ahivangin hah jingin aumun a, aloupi le akoma ding mi teni chu amuvin ahi. Chuin akikhenpi lhon a akoma kona achedoh peh lhonin Peter in Jesu jah a, hikoma ium u hi eiho dingin anome chule lhangbu thum songung kati, khat nangma ding, khat Mosi ding, chule khat Elijah ding ati. Hiche ati chu hetoh louva asei ahi. Chuin aman chucheng asei pet chun meilhang khat in amaho chu ahin lekhun, chuin amaho meilah a alut un akichauvin ahi. Chuin meilah a kona chun aw ahung gingdoh in, hiche hi kachapa kalhendoh chu ahi, athu ngaiyun ati. Chuin aw hung gingdoh phat chun Jesu achangin akimutan ahi. Chuin athipbeh un, chulai chun athilmu u chu koima jah a aseipouvin ahi. Chuin ahitin ahi, akit nia mol chunga kona akumsuh phat un mipi atam atamin ana lamtouvin ahi. Chuin veuvin mipi lah a kon chun mi khat in, Houhil, nahenga katao ahi, kachapa ven, ama hi kachapa changkhat seh ahijeh hin, tin ahin samin ahi. Chule vetan, lhagaovin amanjin, phalou helouvin apeng jah jin, chule aheh lhu jin, achil pon alhan asuheh jin, lha lellel in alha jin ahi. Chule anodoh dinga naseijui te henga katao le, amahon la anodoh jou pouvin ahi, ati. Chuin Jesun adonbut in, Vo tahsan naneilou khanglam vai mite, nakom uva itih chan kaumpi a, chule kakhongai ding nahiuvem? Nachapa chu hilam a hin puitang. Chuin ahung pen in thilha chun aheh lhun, nasatah in avei ngoi jengin ahi. Ahivangin Jesun lhagao boh chu aphoh in, chuin chapang chu aboldam in apa apetan ahi. Chuin miho jouse chun Pathen chungnung loupi jeh kidang asa lheh jengun ahi. Chutia chu thilbol jouse chu kidang asah pet tah un, Jesun aseijuite jah a chun, Hicheng thu hi nana sung uva lutsah un, ijeh inem itile Mihem Chapa chu mihemte khut a kipedoh ding kon ahi, ati. Ahivangin hiche athusei chu ahedoh pouve, ijeh inem itile amahon ahetdoh louna dinguva amaho a kona ki-ima ahin, chule hiche athusei chu ama doh ding la akichauvin ahi. Chuin alah uva koipen chu alenpen dem ti angaitouvin ahi. Ahivangin Jesun alung uva chuche angaito chu ahen, chapang neocha khat alan akoma adinsah in ajah uva, Koi hijongle hiche chapang neocha hi keima mit a sang a chun keima eisan ahi, chule koi hijongle keima eisang chun eisotpa asan ahi, ijeh inem itile nalah uva aneopen chu ama chu alen ahi, ati. Chuin John in adonbut in, Mi khat namit a thilha nodoh kamuvin, chuin nangma kajui ju eijui lou jeh un kakham tauve, ati. Chu ahin Jesun amaho jah a, Kham hih un, ijeh inem itile koi hijongle nangho doulou pou chu nangho lama pang ahi, ati. Chuin ahitin ahi, ama lahtouva aum ding phat alhin konin Jerusalem a che dingin amaingat changmelin ama sanga thangkou asol masan, amaho acheuvin ama dinga gotsa ana koipeh dingin Samaria miho kho khat a alut tauvin ahi. Ahivangin aman Jerusalem a che ding amai angat jeh chun amahon ana sang tapouvin ahi. Chuin hichu amu lhonin Jacob le John hiche aseijui teni chun, Pakai, vana kona meikong ahung lhah a, amaho hi akap vamna dingu thu peleu vang nalung ham, ati lhon e. Ahivangin ama akiheiyin amani chu aphoh in, chuin kho danga ache tauvin ahi. Chuin lampia ache pet in mi khat in asah a, Nachena chan a jui jinge, ati. Chuin Jesun ajah a, Sial hon ko aneijun, chunga lengvacha ten jong bu aneijun, Mihem Chapa vangin alungapna ding mun aneipoi, ati. Chuin aman achomkhat jah a, neijuiyin ati. Ahin aman, Pakai, amasan kache a kachapa vuina dingin thu neipen, ati. Hichun aman ajah a, Mithi hon amithiu kivui nauvinte, nangma chen lang Pathen gam thupha gahil lhang le tan, ati. Achomkhat man, Pakai, keiman jong nanungjui inge, amavang amasan ka inkote kagalhahna dingin neilhan, ati. Jesun ajah a, Mi koi hile lang kontoh a kihei a anung lama ve a chu Pathen gam a hoi ahipoi, ati.